Imaginez un instant, le rideau de fer s'est à nouveau abaissé, mais cette fois, ce n'est plus par les chars ni par la force, mais par le droit. L'unité allemande, ce symbole de la fin de la guerre froide, vacille. Ce n'est pas le scénario d'un roman dystopique ou d'une série à suspense, mais une réalité qui, à l'heure où nous parlons, menace Berlin et, par ricochet, toute l'Europe. Moscou, par la voix de ses plus hauts responsables, a surpris le monde entier en brandissant la possibilité de dénoncer le traité qui, il y a plus de 30 ans, a permis la réunification allemande. Une telle déclaration n'est pas anodine. Elle s'inscrit dans une logique de confrontation froide et méthodique où chaque mot pèse le poids de l'histoire. Au centre de la crise, un reproche fondamental. La Russie accuse l'Allemagne d'avoir violé ses engagements de paix. Selon Moscou, la livraison d'armes à l'Ukraine, le soutien matériel et politique à des opérations hostiles contre la Russie franchissent les lignes rouges fixées en 1990. Mais pour la première fois, la Russie ne se limite plus à la rhétorique. Elle avance des arguments juridiques, s'appuie sur le droit international, convoque la lettre et l'esprit du traité fondateur. Ce n'est plus un simple échange de reproches diplomatiques, mais un affrontement inédit où la légalité devient une arme. Le message envoyé par le Kremlin est sans équivoque. Pour la première fois, la Russie menace d'utiliser le droit international comme un levier pour saper la légitimité même de l'unité allemande. Ce serait un séisme aux conséquences incalculables. Si Moscou va jusqu'au bout, l'Allemagne pourrait perdre la base juridique de son existence unifiée. L'équilibre de la sécurité européenne, construit patiemment depuis la chute du mur de Berlin, vacillerait. Et la crédibilité occidentale, souvent présentée comme fondée sur le respect du droit, serait profondément atteinte. Ce bras de fer inédit se joue sur le terrain du droit, transformé en arme de déstabilisation. C'est un concept qui a déjà existé dans l'histoire. Souvenez-vous par exemple du traité de Versailles, dont la remise en cause progressive a ouvert la voie à la Seconde Guerre mondiale. Ou plus récemment, de la crise de Crimée en 2014, où l'invocation sélective du droit international a servi de justification à des actions unilatérales. Aujourd'hui, la Russie tente de reprendre la main en se posant en gardienne des traités, en retour de balancier inattendu. Une question hante désormais les chancelleries du continent. Que se passerait-il si la Russie brisait l'accord fondateur de la paix européenne ? Un tel séisme juridique bouleverserait l'ordre établi depuis la fin de la guerre froide. Pour mesurer l'ampleur de la menace, rappelons-nous le précédent du traité de Locarno dans les années 1920. Lorsqu'Hitler a dénoncé ce traité, c'est tout l'équilibre de l'Europe de l'Ouest qui a vacillé, ouvrant la voie à une nouvelle spirale de tensions et, in fine, au plus grand conflit du XXe siècle. Aujourd'hui, la situation est certes différente, mais la logique de la remise en cause d'un traité garant de la paix reste la même. Mais comment en est-on arrivé à une telle escalade ? Pour le comprendre, il faut revenir à l'origine de ce traité, trop souvent oublié par l'opinion publique, mais dont chaque clause continue d'influencer l'équilibre européen. Le saviez-vous ? Si l'Allemagne est aujourd'hui unifiée, ce n'est pas seulement le fruit du courage des citoyens de Berlin-Est, ni le résultat de l'effondrement du bloc soviétique. C'est avant tout parce que la Russie l'a accepté. Ce point fondamental est ignoré par beaucoup, même parmi les passionnés d'histoire. Pourtant, ce choix a façonné la sécurité de l'Europe depuis plus de 3 décennies. Pour s'en convaincre, il suffit de relire les mémoires de Mikhaïl Gorbatchev, qui expliquait à quel point l'acceptation de l'unification allemande avait été un acte de confiance, mais aussi de pari sur une Europe pacifique. Retour en 1990. Cette année-là, 6 puissances se réunissent à Moscou, dans une ambiance à la fois solennelle et tendue. L'Allemagne de l'Ouest, l'Allemagne de l'Est, la Russie, la France, le Royaume-Uni et les États-Unis. Leur objectif ? Tourner définitivement la page de la guerre froide et sceller l'unification allemande selon de nouvelles règles. Les images de cette réunion sont marquantes, des diplomates fatigués, des regards graves, la conscience d'entrer dans l'histoire. Ce traité baptisé 2+4 va bien au-delà d'une simple formalité. Pour comprendre la portée de ce texte, imaginons un instant qu'il n'était pas été signé. L'Allemagne serait-elle aujourd'hui un membre moteur de l'Union européenne ? Aurait-elle pu assumer le rôle de puissance économique et politique qu'on lui connaît ? Rien n'était moins sûr, car ce traité n'était pas un simple document administratif. Il était la clé, l'acte de naissance de la nouvelle Europe. L'Allemagne promet solennellement de ne jamais menacer la sécurité de la Russie, ni sa souveraineté. Berlin s'engage à inscrire le pays dans une Europe pacifique. Aucun déploiement d'armes nucléaires étrangères, aucune expansion militaire dirigée contre Moscou. Pour donner des gages, l'Allemagne accepte des inspections, des réductions de force, des limitations sur certains types d'armes.
En contrepartie, la Russie donne son accord à l'unité allemande. Ce pacte, à la fois légal et symbolique, devient la pièce maîtresse de la nouvelle sécurité européenne après la chute du rideau de fer. Il impose des mesures de confiance et de désarmement, instaurant un climat de coexistence apaisé sur tout le continent. Les bases militaires étrangères sont limitées, les effectifs de la Bundeswehr plafonnés. Pour la première fois depuis des décennies, la peur d'une invasion ou d'un coup de force s'éloigne des esprits européens. Pourtant, peu connaissent les véritables clauses de cet accord. Elles continuent pourtant de conditionner l'équilibre de l'Europe chaque jour. Depuis 35 ans, ce texte garantit la paix, au point de devenir invisible, comme si son respect allait de soi. Mais ignorer ses fondations, c'est courir un risque immense, celui de voir l'édifice européen s'effondrer brutalement. C'est un peu comme une maison dont on oublierait les fondations en croyant que les murs tiendront seuls. Si ce traité devait être remis en cause, c'est l'unité même de l'Allemagne et la stabilité de tout le continent qui vacilleraient. Pour comprendre pourquoi ce traité est aujourd'hui menacé, il faut se pencher sur ses origines et sur des situations historiques comparables. Par exemple, la remise en cause du traité de Trianon après la Première Guerre mondiale a provoqué une instabilité durable en Europe centrale, avec des revendications de frontières et des tensions qui résonnent encore aujourd'hui. De même, la dénonciation par les États-Unis du traité sur les missiles antibalistiques dans les années 2000 a relancé la course aux armements. Mais revenons à notre crise actuelle. Des chars allemands traversent l'Ukraine et avec eux une ligne invisible. Depuis plus de 2 ans, Berlin a envoyé à Kiev des blindés, de l'artillerie, des systèmes antiaériens et désormais elle envisage de livrer des missiles de longue portée. Ce soutien militaire, qui se voulait défensif, est perçu à Moscou comme une déclaration de guerre déguisée. La Russie n'accuse plus simplement l'Allemagne de partialité. Selon le Kremlin, ces livraisons franchissent une frontière historique, elles bafouent l'esprit et la lettre du traité signé en 1990, celui qui a permis l'unification allemande. Certains responsables allemands n'hésitent plus à réclamer une défaite totale de la Russie, alimentant un climat de confrontation qui tranche radicalement avec les promesses de paix d'autrefois. Pour comprendre l'état d'esprit russe, rappelons-nous les années 70. La doctrine Brejnev justifiait l'intervention à Prague en 1968 au nom de la souveraineté limitée. Aujourd'hui, Moscou retourne l'argument, accusant l'Allemagne d'ingérence et de violation des engagements solennels. Les juristes russes les plus influents, épaulés par des membres du gouvernement, martèlent désormais que Berlin a franchi la ligne rouge posée il y a plus de 30 ans. Ce traité d'unification n'était pas un simple texte diplomatique. Il engageait l'Allemagne à garantir la sécurité de la Russie et à éviter toute action qui menacerait sa souveraineté. Pour Moscou, chaque char, chaque missile, chaque déclaration guerrière résonne comme une trahison de cet engagement fondamental. Ce qui n'était qu'un tabou hier se transforme aujourd'hui en menace officielle. Pour la première fois, la Russie envisage ouvertement de dénoncer le traité de 1990. L'idée n'est plus une simple arme rhétorique. Des experts juridiques russes affirment que Moscou dispose d'arguments solides pour remettre en cause la légalité de l'accord, en s'appuyant sur le droit international. Si Berlin persiste dans sa politique, la Russie affirme qu'elle aurait toute légitimité à révoquer ce pacte, censé garantir confiance et stabilité sur le continent. Une telle initiative bouleverserait l'équilibre non seulement entre l'Allemagne et la Russie, mais aussi celui de toute l'Europe. Le spectre d'une unité allemande remise en question plane soudainement, menaçant la crédibilité de l'Union européenne et l'ordre bâti après la guerre froide. Jamais la perspective d'une rupture n'a paru aussi plausible. La menace russe inquiète jusqu'au plus haut sommet de l'Union européenne. La disparition du socle juridique de l'Allemagne moderne ouvrirait une ère de profonde instabilité. Derrière l'escalade verbale, c'est l'avenir même de la stabilité européenne qui vacille. À quoi ressemblerait une telle onde de choc diplomatique ? Pour bien saisir l'ampleur, évoquons un cas historique, la dissolution de la Tchécoslovaquie en 1993, pourtant pacifique, a semé le doute sur les frontières, les traités et la reconnaissance internationale de 2 nouveaux États. Imaginez le séisme si cet effet domino survenait au cœur de l'Europe occidentale, avec la première puissance industrielle du continent. Plongeons dans les conséquences concrètes d'une rupture du traité et dans les enchaînements imprévisibles qu'elle pourrait déclencher. Imaginons un scénario. Le lendemain d'une dénonciation officielle du traité, la légitimité même de l'Allemagne est brutalement contestée devant la planète entière. Moscou proclame solennellement la dénonciation du traité d'unification de 1990
alerte tous les États signataires et déclenche un séisme juridique sans précédent à l'échelle européenne. Les chancelleries sont prises de court, les marchés financiers vacillent, l'opinion publique s'inquiète. Première étape, la procédure. Tout commence par une déclaration formelle de la Russie, suivie d'une notification à chacun des pays concernés. Cela rappelle la crise de Suez en 1956, où une série de notes diplomatiques ont précédé la rupture de l'équilibre régional. Ici, un geste administratif, mais aux répercussions potentiellement explosives. En un instant, l'unité allemande vacille sur le plan du droit. L'Allemagne, dont l'existence unifiée repose sur l'accord de 1990, verrait son statut d'État souverain remis en question. Sa place au sein de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord et de l'Union européenne pourrait être contestée, sa légitimité érodée aux yeux du monde. C'est l'effet domino. Si le socle juridique de l'unification s'effondre, tous les accords et traités conclus depuis tombent dans l'incertitude. Les traités sur les frontières, les arrangements militaires, la présence de bases étrangères sur le sol allemand, tout devient susceptible d'être renégocié, voire remis en cause. Les fondements même de la sécurité européenne se fissurent. Ce chaos juridique ouvre la voie à des crises politiques majeures. Berlin, longtemps symbole de stabilité et d'état de droit, verrait sa crédibilité internationale s'effriter. Pire encore, Moscou pourrait exploiter cette vulnérabilité et s'imposer comme acteur incontournable de la nouvelle donne diplomatique, utilisant la fragilité allemande comme levier de pression sur l'ensemble du continent. Le risque est colossal. Pour l'Allemagne, il s'agit de la menace de perdre son statut d'État unifié, de basculer dans une zone d'incertitude inédite sur la scène mondiale. Pour l'Europe, en ensemble, c'est la crainte d'un retour à l'instabilité, à la fragmentation, à la méfiance entre voisins. Pour l'Occident, la peur de voir la Russie imposer son agenda, bouleverser l'équilibre et dicter ses règles au cœur du continent le plus stratégique du globe. Ce scénario, jadis impensable, plane désormais comme une épée de Damoclès sur l'Europe entière. Lorsque le droit devient une arme, c'est toute l'architecture de la stabilité qui menace de s'effondrer. On se souvient de l'exemple de la Yougoslavie, où la remise en cause de la légalité internationale a ouvert la voie à une décennie de guerre et de tensions frontalières. L'Europe ne peut se permettre une telle répétition. Mais comment l'Allemagne et ses alliés pourraient-ils réagir à une telle offensive juridique ? La riposte s'organise entre contre-arguments, pression diplomatique et risque d'escalade. Plusieurs scénarios sont envisageables, et chacun présente des difficultés majeures. Première possibilité, tenter de négocier un compromis avec Moscou. Cela signifierait accepter certaines concessions, peut-être limiter les livraisons d'armes, offrir des garanties supplémentaires sur la non-prolifération ou la non-présence de forces étrangères en Allemagne de l'Est. Mais une telle position risquerait d'être perçue comme une capitulation, affaiblissant la position de Berlin vis-à-vis de ses alliés et de son opinion publique. Deuxième option, ignorer la menace et continuer la politique actuelle. Ce choix comporte le risque d'une escalade imprévisible où chaque incident pourrait déclencher une réaction en chaîne. L'histoire regorge d'exemples où le refus du dialogue a mené à des crises majeures. Pensons à la crise des missiles de Cuba en 1962, où l'absence de communication directe a failli aboutir à une catastrophe nucléaire. Troisième voie, rallier les alliés occidentaux, notamment la France, le Royaume-Uni et les États-Unis, pour présenter un front uni. Mais ces pays sont eux aussi partie prenante du traité de 1990, et donc liés par ces clauses. Leur marge de manœuvre est limitée, et toute action concertée risque de renforcer la perception, du côté russe, d'une coalition hostile. La Russie bouleverse les règles du jeu. Au lieu d'une offensive militaire ou de sanctions, Moscou transforme la lettre du droit international en une arme politique. Cette manœuvre rebat les cartes. Ce n'est plus la force, mais la légalité qui devient l'enjeu central du bras de fer. Pour l'Occident, le choc est brutal. L'Allemagne, longtemps perçue comme pilier du respect du droit, se voit aujourd'hui accusée de trahir ses propres principes, notamment en armant ouvertement l'Ukraine. À chaque livraison, la ligne rouge se rapproche et la légitimité de Berlin s'effrite. Comment défendre l'ordre européen d'après-guerre froide en apparaissant comme son fossoyeur ? Le choix allemand pèsera au-delà de ses frontières. Toute la politique européenne envers Moscou, l'avenir du soutien à l'Ukraine et la stabilité du continent sont suspendus à cette décision. Un faux pas pourrait isoler Berlin, voire provoquer une onde de choc politique, entraînant des crises en cascade dans toute l'Europe. C'est un effet papillon redouté par tous les diplomates expérimentés. Pire encore,
La Russie pourrait reprendre l'ascendant et imposer sa vision d'un nouvel ordre de sécurité sur le continent. L'enjeu dépasse désormais la seule Allemagne. C'est l'architecture de tout l'espace européen qui vacille. On se souvient que lors des accords d'Helsinki en 1975, l'URSS avait cherché à imposer sa lecture de la sécurité collective. Aujourd'hui, la Russie rêve de retrouver une position comparable, en dictant ses propres règles. L'urgence monte d'heure en heure, la fenêtre pour une solution négociée se referme. Pour l'Allemagne et ses alliés, l'erreur n'est plus permise. Une seule mauvaise décision, et c'est la fin d'une ère de stabilité fragile. Dans ce contexte, une question hante chancellerie et experts. Qui aura le courage d'assumer la responsabilité d'éviter une fracture historique ? Existe-t-il encore une voie pour restaurer la confiance et désamorcer la crise avant que le point de non-retour ne soit franchi ? Plusieurs pistes concrètes pourraient être explorées pour sortir de l'impasse. Premièrement, réactiver les mécanismes de consultation prévus par l'Organisation pour la sécurité et la coopération en Europe, qui a souvent servi de forum pour désamorcer des crises, comme lors de la guerre du Kosovo en 1999. Deuxièmement, proposer des inspections réciproques sur les livraisons d'armes et la présence militaire afin de restaurer un minimum de transparence et de confiance. Troisièmement, organiser une conférence internationale sur la sécurité en Europe qui permettrait à toutes les parties de clarifier leurs attentes et de redéfinir les lignes rouges. À l'heure où Berlin hésite, chaque minute perdue rapproche l'Europe du précipice. La suite dépendra d'un choix qui pourrait bien changer la face du continent. Pour éviter le pire, les dirigeants devraient s'inspirer de précédents historiques où la diplomatie a triomphé de la logique du rapport de force. On pense à la signature du traité de Washington sur les forces nucléaires intermédiaires en 1987, qui a permis de désamorcer la crise des euromissiles. L'histoire s'écrit ici, maintenant, et chaque regard posé sur ce moment peut infléchir la suite. Nous sommes à la croisée des chemins. L'équilibre construit depuis la fin de la guerre froide vacille. La sécurité de l'Europe, la légitimité de l'Allemagne réunifiée et la stabilité du continent entier tiennent à un fil. La Russie, en menaçant de dénoncer un traité vieux de plus de 30 ans, fait peser une menace inédite sur l'architecture européenne. Ce n'est pas une crise ordinaire. Ce n'est pas seulement une passe d'armes diplomatique ou un épisode de tension entre puissances. C'est un choc qui pourrait fissurer les fondations mêmes de l'ordre international. Le Kremlin agit par le droit, brandissant la lettre des traités pour faire pression. Il rappelle que la paix en Europe repose autant sur la confiance et le respect de la parole donnée que sur les chars et les missiles. Mais si nous laissons cette crise s'envenimer, que restera-t-il de la confiance née après la guerre froide ? Et que deviendra la stabilité qui semblait acquise ? Ignorer l'enjeu de ce moment, c'est prendre le risque d'ouvrir la porte à une ère nouvelle de tension, d'incertitude et de révélations brutales. Chaque citoyen, chaque décideur, chaque observateur doit mesurer l'urgence. Car derrière ce bras de fer juridique, ce sont les garanties de paix de toute une génération qui chancellent. L'histoire n'est pas réservée aux diplomates et aux chefs d'État. Elle avance aussi grâce à ceux qui scrutent, qui questionnent, qui s'engagent. La vigilance de chacun, la réflexion de tous, la voix de chaque conscience compte plus que jamais. Refuser l'indifférence, c'est déjà défendre la paix. À l'aube de cette nouvelle ère, une question s'impose. Serons-nous des témoins silencieux ou des acteurs lucides de ce tournant historique ? Si vous souhaitez contribuer à la réflexion, partagez cette vidéo, engagez le débat autour de vous, informez-vous sur les traités internationaux qui structurent notre monde, car l'avenir de l'Europe ne dépend pas seulement des décisions prises dans les chancelleries, mais aussi de l'implication de chaque citoyen. Soyez acteurs du débat, demandez des comptes à vos représentants, exigez la transparence et la responsabilité. C'est ainsi que, collectivement, nous pourrons éviter une nouvelle fracture de l'histoire. En conclusion, l'ultimatum lancé par la Russie à l'Allemagne n'est pas qu'une affaire de juristes ou de diplomates. Il nous rappelle que la paix est fragile, que la stabilité européenne n'est jamais acquise et que chaque génération doit défendre les acquis du passé. À nous de choisir d'être des observateurs résignés ou des acteurs responsables. L'histoire, aujourd'hui encore, est entre nos mains.